បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាមេរៀនទី25ហើយគឺយើងបានមើលអស់25មេរៀនហើយហើយបាទ24មេរៀនហើយនេះគឺជា20មេរៀនទី25យើងមើលទៅលើ software configuration management ហើយនេះគឺភាគ1យើងចាំមើលទៅគឺឃើញថានេះ roadmap គឺតាំងពីវីដេអូដំបូងមកដល់ឥឡូវគឺយើងបានមើលទៅលើ people management យើងមើលទៅលើ process model planning មួយ estimation scheduling មួយ risk management នេះគឺនៅក្នុងផ្នែក management យើងបានមើលហើយយើងក៏បានមើលទៅលើ requirement ជាមួយ specification OO modeling ជាមួយនឹង design software testing ដែលនៅក្នុង system analysis ជាមួយនឹង design នេះគឺជាផ្នែក technical យើងក៏បានមើលហើយដែរហើយនៅក្នុងវីដេអូមួយនេះគឺយើងផ្ដោតទៅលើផ្នែក management ម្ដងបាទគឺយើងមើលទៅលើ configuration management software quality ជាមួយនឹង maintenance software reuse បាទយើងមើលទៅគឺនេះគឺជា quote បាទ the first law no matter where you are in the software ឬក៏ system life cycle the system will change and the desire to change it will persist throughout the life cycle បាទនេះគឺទោះបីយើងនៅណាមិនក៏ដោយគឺ system ហ្នឹងគឺដឹងតែត្រូវតែ change គឺដឹងតែមានតែ change អញ្ចឹងមកបាទនេះគឺ road map យើងមើលឲ្យមិញហ្នឹងហើយបាទខ្ញុំចុះក្រោម What are the changes in business requirement បាទ changes in technical requirement changes in user requirement អានេះគឺជាអ្វីដែលថាផ្លាស់ប្ដូរណាបាទហើយវាមានដូចជា project plan វាអាចសំដៅទៅលើ testing software coding other documents ឬក៏ data បាទ data ដែលយើងអាច store ហ្នឹងគឺអាចផ្លាស់ប្ដូរបានផងដែរ the software configuration គឺ the pieces មានដូចជា programs documents data បាទនេះគឺ software configuration ណាគឺយើងផ្ដោតទៅលើចំណុចហ្នឹង software configuration the item that comprise all information produced as part of the software process are collectively called a software configuration អញ្ចឹងគឺ item ដែលវាធ្វើការ comprise នៅ information ណាបាទហើយបន្ទាប់មកទៀតវាអាចបង្កើតបានទៅជាផ្នែកមួយនៃ software process ដែរបាទនឹងគឺគេហៅថាជា software configuration này software configuration ហ្នឹងគឺមានដូចយើងឃើញនៅខាងក្រោមនេះហើយគឺ computer programs document ដែលធ្វើការ describe នៅ computer programs data ដែលធ្វើការ contain within the program or external to it ដូចជាលក្ខណៈតទៅកាន់ data តទៅកាន់ server ហ្នឹងណាបាទនេះគឺតកតងទៅនឹង software configuration យើងមើលថែមទៀត as the software process progresses the number of software configuration items ឬក៏យើងអាចហៅកាត់បានថាជា SCI grow rapidly អញ្ចឹងបើសិនជា software ហ្នឹង process វាធ្វើការបន្តដំណើរណាវាដូចថាវាកាន់តែមាន progress ទៅមុខទៀតណា number of software configuration item ហ្នឹងក៏វាទៅតាមនឹងដែរច្រើនតាមនឹងដែរ changes to software configuration may occur at any time បាទគឺការផ្លាស់ប្ដូរនៅ software configuration ហ្នឹងគឺអាចកើតឡើងនៅគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់ purpose នៃ software configuration management អញ្ចឹង software គឺ complex ហើយ changeable similar product differ in subtle ways គឺ product ដែលលក្ខណៈប្រហែលគ្នាហ្នឹងណាគឺវាផ្លាស់ប្ដូរដូចថាខុសគ្នាបន្តិចហ្នឹង change introduce errors បាទ and configuration management គឺសម្រាប់ versioning version management identify items គឺតកតងទៅនឹងដូចថាយើងបង្កើតថ្មីយើងធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរហ្នឹងអាហ្នឹងគឺ configuration management ហ្នឹង change management គឺ accessing the impact of changes approval of change គឺធ្វើការ access នៅការ impact នៃ change ដែលយើងបានធ្វើហ្នឹងហើយជាមួយនឹងធ្វើការ approve នៅ change ហ្នឹងនោះគឺ change management fault management verifying correctness ហើយជាមួយនឹង accuracy of change បាទគឺយើងធ្វើការ verify នៅអ្វីដែលយើងបានធ្វើការកែប្រែហើយបន្ទាប់មក accuracy នេះគឺយើងដូចថាយើងពេញចិត្តទៅនឹងអ្វីដែលយើងបាន
ធ្វើការកែប្រែហើយណាបាទ software configuration management ឬក៏ហៅកាត់ថា SCM គឺយើងមើលទៅគឺឃើញថា how can constant change to all software project work products be monitored, controlled, or coordinated to produce persistent sets of software work products or correct release of customer deliverables គឺនេះគឺគ្រាន់តែជាសំណួរចេញពីលោក Frank បាទគឺយើងធ្វើបានដឹងថា constant change to all work ហ្នឹងយើងអាចនឹងធ្វើការ monitor វាបានហើយ control បែបណាហើយ coordinate ដើម្បីទទួលបាននៅ consistent set នៃ software work products ហ្នឹងតាមរបៀបណាហើយ correct release នៃ customer ធ្វើការ deliver ហ្នឹងទៅកាន់ customer ហ្នឹងយើងធ្វើមិនទើបអាចដឹងបានដែលហ្នឹងគឺយើងនិយាយតាក់ទងទៅនឹង software configuration management ហ្នឹង configuration management ហ្នឹងគឺ is defined in terms of its purpose change is inevitable but configuration management is set of activity to manage change throughout the life cycle of the software it is used to ensure that the system is correct system បាទ configuration management ហ្នឹងគឺវាជា set នៃ activity ដែលធ្វើការ change throughout the life cycle នៃ software ហើយយើងអាចកំណត់បានថាវានឹងអាចត្រូវ correct system អត់ទេយើងប្រើនៅ configuration management ហ្នឹងហើយ it works by establish a baseline carrying out a configuration management plan performing tasks of identification control status accounting ហើយជាមួយនឹង audit baseline អ្វីទៅហៅថា baseline is a specification of products that have been formally reviewed and agreed upon that thereafter serve as a basic for further development and that can be changed only one formal change control procedures គឺជាលក្ខណៈដូចថាspecification ឬក៏ product ហ្នឹងដែលវាធ្វើការ review ពីមុនមកហើយ agree ហើយទៀតហើយហ្នឹងគឺ baseline ណាហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងប្រើវាសម្រាប់ further development បាទហើយអាចនឹងធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរthrough formal change control procedures គឺលក្ខណៈដូចថា baseline ហ្នឹងមានស្រាប់ហើយយើងបន្ទាប់មកទៀតធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរហើយវាយើង agree អីចឹងទៅអាហ្នឹងគឺ baseline In context of software engineering, a baseline is a milestone in development of software. This milestone is delivered and proved through the formal technical review. គឺវាប្រៀបបានដូចទៅនឹង milestone នៅក្នុង development នៃ software ដែរឧទាហរណ៍ថា The element of design specification have been documented and reviewed. Errors are found and corrected. Once all parts of specification have been reviewed, corrected or then reviewed.Then design specification becomes baseline គឺឧទាហរណ៍ថាដូចជា element នៃ software design specification ហ្នឹងណាត្រូវបានធ្វើការ document ហើយត្រូវបាន review ហើយ error ក៏បានឃើញហើយបន្ទាប់មកក៏យើងបាន correct នៅ error ទាំងអស់នោះនៅពេលដែលគ្រប់ផ្នែកនៃ specification ហ្នឹងត្រូវបានធ្វើការ review ត្រូវបានកែប្រែហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងកែប្រែហើយយើង review ម្សិលទៀតអញ្ចឹង design specification ហ្នឹងគឺជា baseline ហើយបាទនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយណាយើងមើលថែមទៀត Further changes to program architecture documented in design specification can be made only after each have been evaluated and approved អញ្ចឹងគឺបើសិនជាយើងមានការកែប្រែអីទៀតណានៅក្នុង program architecture ហើយយើងធ្វើការ document វានៅក្នុង design specification អញ្ចឹងវាអាច made only after each have been evaluated ហើយជាមួយនឹង approve បាទ The most common software baseline គឺមានដូចជា software specification software requirements design specification source code test plan procedures data operational system ហើយ software tool យើងមើលបន្ថែមទៀត A baseline is a set of critical operation test data perhaps and data ដូចជា software documentation used for comparison or control a baseline indicate a cutoff point in the design
and development of a configuration item beyond which configuration does not evolve without undergoing strict configuration control policy and procedure គឺវា indicate នៅ cut off point នៅក្នុងការ design ហើយជាមួយនឹង development នៃ configuration item ហ្នឹងដែល configuration ហ្នឹងគឺវាអត់មាន involve without យើងមើលទៅលើអា strict configuration control policy ជាមួយនឹង procedure ទេគឺយើងត្រូវតែ undergoing ទៅលើចំណុចទាំងអស់ហ្នឹង the baseline ឧទាហរណ៍ថា could be the first version of the product ហ្នឹងគឺជា baseline ដែរ the current configuration of it that can be found by applying all approved change to the baseline បាទ baseline may also be established for different stages of development as milestone. For example, the functional baseline represents the established specification defining no system requirement. The allocation baseline links require function with particular items, and the product baseline should be deliverable system. គឺយើងឃើញហើយ baseline ហ្នឹងក៏វាអាចជា different stages នៃការ develop ផងដែរតាមរយៈ milestone ហើយឧទាហរណ៍ថា functional baseline ហ្នឹងគឺវាធ្វើការ represent នៅ established specification ដែលបន្ទាប់មកធ្វើការ define នៅ system requirement ហើយ allocation baseline ហ្នឹងធ្វើការ links require function ជាមួយនឹង particular item ហើយ the product baseline should be deliverable system បាទយើងមើល baseline software engineering task គឺយើងឃើញថាមាននៅ SCI នេះគឺយើងធ្វើការ modify បាទឥឡូវដំបូងយើងមើលធម្មតាសិនគឺ software engineering task ដំបូងយើងអត់មានការ modify អីទេយើងចូលមកកាន់ formal technical review បើសិនជាយើង approve ហើយយើងធ្វើការ store ហើយបន្ទាប់មកយើង extract ហើយគឺយើងទទួលចេញនៅការ control ហើយយើងមកកាន់កន្លែងនេះវិញបន្ទាប់មកយើងអាចនឹងមានការ modify ហើយយើងត្រូវតែ review បើសិនយើងការផ្លាស់ប្ដូរហើយគឺលក្ខណៈវិលជុំអញ្ចឹងបន្ទាប់មកទៀត approve ហើយនេះគឺជា product project database baseline ហ្នឹងគឺយើងមើលហើយគឺមានចំណុចទាំងអស់នេះគឺ software specification software requirement design specification source code case plan procedure data operational system គឺលក្ខណៈវិលជុំអញ្ចឹងណាបាទឥឡូវយើងមើលចុះមកខាងក្រោមទៀត configuration management plan this is a plan ដែលធ្វើការ describe which to be done to implement នៅការ configuration management ហើយ in simplest instance it may just define the task of identification, control, accounting, and audit. It may need to be more complex, defining the composition of configuration control board. But example, a document to be used for configuration management, how the tasks are to be carried out to achieve no configuration management. It should be defined the roles of all participants, the designer, developers, management, the configuration control board. It should document the tools to be used for configuration management. It should define the procedures may carry out configuration management. How should documentation keep in step with any changes. It should define emergency procedure for making change without going through the full review process. The SCM process គឺមានដូចជាយើងមើលទៅបាទ SCI identification change control version configuration auditing ជាមួយនឹង reporting ហើយនេះគឺ software នៅក្នុងហ្នឹងconfiguration management task identification configuration control status auditing audit ដែលយើងបានមើលខាងលើហ្នឹងឥឡូវយើងមើល definition របស់វាគឺ identification ហ្នឹងគឺថា involve នៅ identifying
the initial configuration of system ឬក៏ baseline ហ្នឹង and subsequently identify changes to the baseline in a traceable way. In particular, change will affect the design and requirement, and this must be identified. Configuration control involve subjecting every proposed change to documentation, hardware and software to review for approval and disapproval. In cases where there are multiple versions, for example like Unix, Windows, Macintosh, configuration control ensure that the correct version is delivered. បាទហ្នឹងគឺ configuration control. Status accounting is a task of reporting on the process នៃការ develop. It should be possible to locate all authorized versions of configuration item. ហើយយើងធ្វើការ add no any changes with the associated comments and arrive at a correct state. អញ្ចឹង state accounting depend on keeping accurate records about configuration item. យើងមើលទៅលើ audit. Audit involves checking for completeness of the configuration accounting information to ascertain that only authorized changes have been made to the system. When a change has been made, it should be reviewed for its effects on the rest of the system. បាទគឺ summary គឺយើងបានមើលទៅលើ software configuration management ហ្នឹងធ្វើការ identify an item to be managed, to be control change and verify its effectiveness យើងមើលទៅលើ baseline software configuration management with smarter នេះគឺជាវីដេអូអញ្ចឹងយើងមើលភាសាទៀតគឺយើងបានមើលទៅលើបាទផ្នែកនេះគឺ changes មានអីគេខ្លះគឺយើងមាន changes នៅក្នុង business requirement technical requirement ហើយជាមួយនឹង user requirement ដែលវាអាច change ទៅលើ project plan testing software coding data ហើយជាមួយនឹង document ផ្សេងទៀត software configuration គឺមានដូចជា program documents data ហើយ software configuration គឺ the item that comprise all information produced as part of the software process are collectively called a software configuration យើងមើលឲ្យអស់ហើយចំណុចទាំងអស់នេះបាទនេះគឺ purpose នៃ configuration management បាទ software configuration management ឬក៏ SCM យើងបានមើលឲ្យដែរនេះគឺ baseline យើងមើលដូចគ្នាបាទយើងមើលទៅលើ configuration management plan ហើយបាទនេះគឺជា SCM process បាទនេះគឺ configuration management task បាទគឺមានប៉ុណ្្នឹងទេមេរៀនមួយហ្នឹងហើយយើងចាំមើលតាក់ទងទៅនឹង configuration management ហ្នឹងណាភាគ2តើយើង cover ទៅលើអ្វីទៀតអញ្ចឹងអរគុណចំពោះការតាមដានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀត